Hai guys, kembali lagi di Top Anime Logia. Pada video kali ini, Mimin akan membahas statement Oda Sensei yang mengatakan bahwa akan ada perang terbesar setelah Wano. Kira-kira perang apa yang dia maksud? Berikut beberapa teorinya. Saat ini, kelompok Topi Jerami sedang terlibat dalam sebuah pertempuran besar yang terjadi di Onigashima. Perang ini melibatkan banyak sekali karakter, seperti dua Yonko, generasi terburuk, samurai, dan masih banyak lagi. Aquano menjadi aktor panjang dan terlama dari seri One Piece karena dikatakan jika aquano merupakan ark paling epik dan paling penting berbagai informasi dihadirkan dalam aquano seperti kilas balikoden, roger bahkan nama asli pulau raftel perang onigashima memang memiliki skala yang besar akan tetapi sepertinya perang ini masih akan kalah besar dengan peperangan yang akan datang. Hal ini diketahui berdasarkan statement Oda Sensei dalam kolom SBS volume 97. Oda Sensei mengatakan bahwa perang terbesar dalam sejarah One Piece akan terjadi setelah Aquano. Dia mengatakan akan ada perkembangan dalam skala global sebuah cerita mengesankan yang belum pernah dihadirkan sebelumnya. Aku akan menggambar pertarungan atau pertempuran paling luar biasa dalam sejarah One Piece. Sejauh ini, ada banyak pertempuran hebat dalam seri One Piece. Salah satunya adalah perang besar Marineford. Di mana perang tersebut melibatkan seluruh kekuatan angkatan laut dan kelompok bajak laut terkuat, Shirohige. Konflik yang terjadi saat ini di Wano memang sangat luar biasa. Efek pertempuran tersebut akan sangat mempengaruhi keseimbangan dunia dan kemungkinan akhir dari pertempuran Onigashima akan terhubung dengan peristiwa pertempuran luar biasa yang dijanjikan oleh Oda Sensei. Karena cerita di One Piece, dari satu ak ke ak lainnya, biasanya mempunyai sebuah koneksi. Ada dua kemungkinan perang terbesar yang dimaksud oleh Oda Sensei. Yang pertama, Marineford kedua atau perang melawan pemerintah dunia Perang Marineford kedua Sepertinya banyak diinginkan oleh para fans Pasalnya pada perang Marineford sebelumnya Luffy belum mempunyai kekuatan yang pantas Untuk menghadapi para admiral Hasilnya dia terlihat kewalahan Bahkan di tempat ini Luffy kehilangan es di depan mata kepalanya sendiri Momen ini merupakan kejadian paling sedih sekaligus geram terhadap Akainu yang telah mengakibatkan nyawa es melayang. Hal ini juga bisa menjadi salah satu faktor kalau perang Marineford kedua akan terjadi. Selain itu, nasib Sabo sampai saat ini juga masih belum diketahui. Ada yang mengatakan jika orang nomor dua di revolusi itu ditangkap angkatan laut dan pemerintah dunia. Jika hal itu memang benar, maka dipastikan Luffy akan menggembur angkatan laut. Bukan hanya Luffy, tapi seluruh kru bajak laut topi jerami akan tampil di peperangan kali ini. Berbeda dari dua tahun yang lalu, Seluruh kekuatan anggota Topi Jerami telah berkembang sangat pesat. Bisa dipastikan mereka mampu mengimbangi kekuatan terkuat angkatan laut. Lalu, apakah armada besar Topi Jerami akan membantu? Itu sudah pasti, angkatan laut memiliki jumlah armada serta kapal perang yang sangat banyak dibutuhkan armada yang besar untuk melawan ribuan armada mereka. Bartolomeo, Cavendish, dan lainnya pasti akan datang bersama ribuan kapal di bawah bendera topi jerami. Tidak menutup kemungkinan Akazaya dan Samurai Wano yang dipimpin Shogun Momonosuke akan ikut meramaikan perang besar ini. Karena negara Wano sangat berhutang budi terhadap topi jerami. Selain itu, Dragon dan seluruh pasukan revolusi tentu tidak akan tinggal diam menyaksikan Sabo akan dieksekusi. Mereka pasti akan berusaha menolong Sabo. Mungkin harga buronan hingga kekuatan Dragon akan diperlihatkan di tempat ini. perang terbesar melawan Kurohige. Semua orang tentu mengenal karakter satu ini, Yonko Kurohige. Satu-satunya orang yang mampu memiliki dua kekuatan buah iblis sekaligus. Tidak sedikit penggemar yang mengatakan bahwa peperangan terbesar dan terakhir adalah pertempuran melawan kelompok Kurohige. Yongko Kurohige merupakan karakter yang sangat pintar dan juga licik. Dia selalu memanfaatkan situasi untuk kepentingan dirinya sendiri. Bisa dikatakan bahwa Marshal Ditic adalah dalang sebenarnya dari tewasnya Portugas di Ace. Dia berhasil mengalahkan Es, kemudian menyerahkannya kepada angkatan laut hanya untuk mengincar gelar sisi bukai. Luffy sangat membenci orang satu ini. Maka bisa jadi, perang terbesar yang dimaksud oleh Oda adalah perang antara topi jerami melawan kelompok Kurohige. Hal ini mungkin hampir mirip. Seperti pertempuran yang terjadi di lembah kematian Good Valley pertarungan antar sesama penyandang margadi. Mungkin pada perang ini akan melibatkan seluruh bajak laut, kerajaan, pemerintah dunia, dan angkatan laut. Di mana peperangan dengan skala terbesar dalam sejarah One Piece akan terjadi. Kita mungkin juga diperlihatkan bagaimana Luffy akan bertarung bersama akak kami untuk mengalahkan penerus dari Sebek, Marsal Titic. Hingga terungkapnya abad kekosongan serta seluruh rahasia besar yang selama ini ditutupi pemerintah dunia. Itulah perang besar yang dimaksud Oda Sensei setelah perang Wano. Bagaimana menurut kalian dengan teori ini? Perang manakah yang selanjutnya merupakan perang terbesar. Mungkin itu dulu video kali ini. Terima kasih dan salam OP.